Проституткаш еш ма дара долу. И со да вуй, со да вала, ишша долу берца вижина волу пайхамар къобал вешаг, со дас шигина мегаш ву бахь, сай дега хьо таг вац эр долуш ву-кх со лично. Са дан хӀума дац шуна кхунна. Шайна лахь ракам хӀитта, бокам хӀитта, Ӏункар хӀитта, кӀела дийш. Ну, ас эр долуш ду шуна, хьенан а дена а эр ду шуна, хьенан ден дена а эр ду шуна, деваша, хьо таг яц, ас эр долуш ду шуна, сай дена а эр дерг. И са дас дича, са дена аша массара эр дара и. Это, хӀу бале, хӀара шу пайхамар ю бохуш, шниррина са и ала бакъо, аша дӀайоккхур ю. ХӀа? ХӀара гой шуна? ХӀа? ХӀара ду-кх шуна. Ишша долу берца вуьйш ерг таг яц боху ас, милла а валахь. Пайхамар валахь боху ас и. Шу Аллах бохуш шнир йи, аят даийтина йолуш. 65-й сура, 4-й аят, 33-й сура, 49-й аят. Педофилия ю шуна и. 33:37, 33:50, ши аят, инцест ю шуна. И ши аят даийтина шу Аллахах ца вешаш со. Со дӀаделла ву-кх иза Аллахьан тӀера. Соьга и ца далийта цхьа а вац, суна чохь са а долуш. Шу соьга бале, хӀун нуьцкъала тӀелаца гӀерташ-м дац и шнир. Буту, цхьа жимма кӀеда-мерза ала, дӀакхаьчча новкъа да там бу царна. Дела даьлла, царна новкъа ю, уже дӀадаьлла, цу тӀера цхьа зама яра иза, Дела, цхьа новкъа догӀур ду, хӀокхунна гӀалгӀа хетар ду, иштта дӀадаьлла, хӀокхара, до со сунтхой боцчу уьйтӀа а оьхуш, хӀокхара мол боху проститутка дуй, хӀун аьлла, шу йоӀ-м яц хӀара санна бохуш, и хӀумаш юьйцуш, со доьзал буй суна чохь, суна Дала хьабелла болу. Со доьзал Ӏедало къайла а баьккхина, хӀара проституткаш бахьанехь. Европехь Ӏаш волчохь, представь де, демократический пачхьалкхехь Ӏаш болчохь, со доьзална, со кӀирнах баттахь цкъа шозза бан тӀе вогӀий, хӀан-хӀа. Ас юха тӀаккха бо, ас шу доьзалш дуй, шу доьзалш. Царна шу мел яккхий пидорасаш ю, дӀа ца хоуьйтий хӀоранна, шу дин тӀе хуьттуш лелларш. Со таг вац шуна. Ас шуна хӀара юха дерзадахь шу хӀоранна чу. Шу молланаш ю боху пидорасаш хӀора юьртара, дӀахаалаш, со валахь хьайна, сан ненахойх хийла шу, сан дехох хийла шу, сан тунтахох хийла шу, суна тӀохал дӀаю шу, шу пидорасаш яц, ас шу шайн доьзалшна хьалха йоьӀарш ца хӀиттехь. Шу хӀара пайхамар боху пидар йий, ишша долу берца вуьйш лелла йолу. Шу хӀара къайлаяккха ярша нохчийн доьзалшна зуламаш а деш, нохчийн Бусалба гергарло вайш бахьа аьлла, аьлла шу варий ден цӀенна Ӏалц еттийла. Аьлла шу варий денна Ӏалчух, шу дахкадалий суьйли цӀоган кӀел сеттийла. Бусалба динехь сан гергарло дӀахадо магош хӀума хӀокху дуьнен тӀехь дан а дац. Бусалба динехь хьайн да вен мегаш ду хьуна, хьайн ваша вен мегаш ду хьуна. Кхетий хьо? Хьайн нана е мегаш ду хьуна, хьаста кхин чохь йолу цхьамма шнуьйро бахарх, наложница дика ду, наложница йойтур яра, хьайн йойтур яра ша бахарх цо. И бусалба наложница йойтур яра ша шен ненах. Пидорасаш ю шу шаьш. Шу пайхамар боху пидорасаш шен да-нана вечна ад дохуьйтан, вечна оргия иццу йоьдуш ю Аллахе барделлачу. Шу пайхамар яц стаг, шен дех-ненах ши дош ца аьлла, шу пайхамар боху степагало. Со дӀаделла ву-кх иза дин тӀера а, шун тӀера а, шу Аллахьан тӀера а, шу пайхамаран тӀера а, Дала мукъ лахь. Вообще малейший колебание йоцуш, дӀаделла ву-кх со царна массарна тӀера. Нах яц шу, я те яц шу, я боьрша яц шу. Стаг боьрша ма хийла юхаяьлларг. Дика ду шуьга тӀекхуьуш долу чкъор дуй, и Ӏехалур доцуш. Дика ду церан хӀоранна а киснахь, хӀо дуьненна мел долу, дуьнен тӀехь мел долу Ӏилма ду-кх церан киснахь. Шуьга дӀа а хадалур дац, шун ира ихчи. ХӀетахь церан киснахь компьютерш ю. Компьютер хӀун ю хаьий шуна? Любой мотт бац, любой мотт, любой маьӀна, муьлхха а хӀума Ӏамалуш. Иштта жуьгтичун бохк белла, цхьа кафирш бу, цаьрга ла ма деха. Ла ма деха бара, кхана Ӏуьйранна гӀо, цо чохь дуьйцу номерш айча, шу шайла дирмо йоьшур ю. Хьо йий, хьо таг йоцу хӀума. Хьо таг йоцу хӀума хуур ду хьуна цо хьан доьзална, кхин хӀума ца хаахь. Делахь ма таг яц и сан да, иза нах иццал мохь бетташехь, хьо чохь хӀара ду шуна бохушехь, шланг санна, бля, да, тепагал санна, да, цхьаьнгга лаьтта корта а бойна, Ӏийкха сан да, шен ала бакъо йолу, хьо Европехь долу, шиго цӀахь бешна чу боьхкина бара, цара ма, хьо чохь дийцинчунах шуна мостагӀа дийр ду шуна церан ала маьршо яьлча. Это уьш чохь бохкуш бу. Ну, хӀокху чохь тахана хӀара дуй ма хаьа вайна. Айча дӀадаха йиш йий вай? А, сахих хьадисаш дӀадаха йиш, шу муьлш ду вообще, да? ХӀокхара шайна луъург. Иштта бусалба со а хилла шуна. Шу санна йолуш найр соьхха ма хиллора. Сайн луъург къобал деш, сайн, бусалба дино ца боху иштта. Ца боху. Цхьа аят, цхьа сахих хьадис къобал деш вац, хьо бусалба вац, ас и тӀелаьцна. Дала мукъалахь, цӀа хилла, ву мотташ лела-м лелла, Дела къинтӀера волийла, суна а, со санначарна а. Ну, кхин эр дац, ас шаьш боьрша нах хилахь, соьга хӀинца бусалба бу цо алийтиш. Со таг вац, ткъа сан яр багара мотт хьал ца баккхийтахь, дийна а волуш. Со бусалба ву ца аьлла, ас шуьга морзах схьабоккхуьйтур бара кхин озийна. Шу санна йолу пидораз ца хилла, хӀу хила мегар ду хӀокху дуьнен тӀехь? Тепагал шаьш ма яра йолу. ХӀинца номерш хӀума хьакхочур ю суна. Аса иза юрт, хӀора юрт молли, ас шуьга телефон еттар ю шуна, ас шу пидораш нахала ца йохий. ХӀора юрт молла. Шу цхьана дегара телефон ца йойзу номер хьаэца ца яхьча, шу хачича нир оьху пхьагалш ас шух ца йой, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Ас шайга хӀун хӀоттадохьуш, ас шу суьрташ дӀа а хӀиттош, шу пидораший, нехан уьйтӀахула лелаш йолу. Начальник полиции боху пидорасан улле а хуьттуш. Абаргах Зелим, Зелим Абарг вуй, цунах Абарг винарг шу молла боху пидорас ма ю. Ю дера, ю дера. Иззаш ю шу пидораш хӀинца. ХӀара дин дуьйцуш лелаш йолу шу пидорший, изза проституткаш ду шу. Цунах Абарг винарг шу молла боху проститутка ду. Ӏад Ӏаш ма варий шен цхьа шу нехан зало ю а шу кхийда, блядь, нехан гергарлонаш ю шу проституткаш кхийда, массо а Ӏуьрг кхийдаш, шу кхахьпанаш совцуш дац. Это шу царна цхьа а жалость хила ца еза, цхьа а совесть хила ца еза, шу пидораш нахала яха еза шу. ХӀинца ас муха хир дара, хьо юрт молла боху, хьо пидор яц, хьоьга телефон етташ, я хьан сунтхошка телефон етташ, хӀара шу молла боху пидорас санна ю шу йоӀ бохуш, хьан сунтхошка телефон йича муха хир дара? А? Вообще муха хир дара, алиш? ХӀара шу молла боху пидорас санна ма яц хӀара шу йоӀ а бохуш. Но молла боху пидорий сунтхошка телефон йича. Суна со таг хетар вацара-кх. Ну, шу ем яц цхьа а таг а, боьрша а. Это, ну, шуна хӀара вай юха дерзор ду, шуна Дела воккхалур дерзор ду, Дала мукъалахь. Шу пидоршах вешаш мила ву? А? Моллах вешаш мила ву вай юьртахь, махкахь? Гайтиш цхьаъ? Тахана нуьцкъ бу, вуьшта дуьза моллах ваьш цхьа а войзу шуна. Шу кхо хьокхуш хила яц и цхьанна юьртахь, цхьанна махкахь. Пидорш еш, ма туьйранаш дуьйцуш йолале шу проституткаш. Шух вешаш стаг гина вац суна. Это Дела да вац, со хьалакхуьуш, моллах вешаш стаг гина вац суна. Яжа еш, йолале шу проституткаш шуна, шел монаш яц. Дела да ю. Нохчий бо дика а дац, ци шина хьа юуш лелаш. Буя хьакхарчий. ЦӀа гине шу молло, ца оьшу, мича? Гиний шуна цӀе, аша ца оьшу дӀадолуш, иштта шуна тӀе бала беана, АллахӀе дуьхьа деш ду аса. Дела дӀа а яц, АллахӀе дуьхьа, АллахӀ бохуш, шуна нуьйре дуьхьа деш, ни хрена ма дац аша. Это ша дерг ахча ду-кх шуна. И зарплата даллалц я дийнахь 5000 маьждигехь молла кхайкхина а ма яц шу проституткаш. И зарплата дола даллалц. Пхьуьйра молли, пхьуьйра ламаз молли мукъана кхайкха стаг вола бохуш, итт микрофон чу хийра шу йоьлхуш хезна ю-кх суна шу проституткаш. Зарплата хьан дола даллалц дийнахь 5000 молла кхайкхина дац шу кхахьпанаш, эй. Шу пидорасаш, блядь, хӀинца ма чӀогӀа бусалба хилла шух. 5000 дийнахь молла кхайкха йогӀун яц шу, эй, шлюханаш. Зарплата хьан ца дола делча. Муха элира трактор тӀе жихӀад кхайкхош, фарзал Ӏайн ду хӀара бохуш. Иш ю-кх шу молланаш. Шу имам Шамил бо проститутка хӀун дира? 70% боьрша нах хӀаллак а байтина. Танковый взвод тӀелеттачи дан хӀума доцучул укреп яц, крепость нохчий тӀе хьоьхуш, нохчий байитина. ЯгӀа а яхна Калуге, блядь, царский шлюха а хилла, царский наложница хилла, Калуге, блядь, яхна а кӀелийжина царна. Цигара хьаста а оьхуш, лел проститут ду шуна. Имам Шамил. Имамат хӀоттош яра шуна, ара бусалба дин дӀахӀоттош. Хьан яьккхийша, блядь, цхьа молла йойзу шуна таг хилла цӀа, хӀо дуьнен тӀе дӀаяхана. ХӀара дин дуьйцуш лел цхьаъ таг йойзу шуна хӀо дуьнен тӀера, иза хӀуманна тӀехь дӀаяхана, хотя бы ша дуьйцуш долчунна тӀехь. Хьан гайтиш цхьаъ? Украинехь дерг джихад ду бохуш, шайн тахана молланаш ду бохуш, шлюханаш ду-кх вайн. Украинехь буй уьш тӀаккха? Джихад хилча цига хьалха а ваьлла, со гӀур ву-кх цига. Со таг вац шуна цига ца вода. Валлахи, биллахи, таллахи, хьалха а ваьлла гӀур ма ву со. Диван тӀе а хиъна, цӀог дойуш Ӏаш Кадырка тахана, шен дас дайъина долу цӀога дойуш Ӏаш яц Кадырка. А бойуш берш муьлш бу цигахь? А буьйцу нохчий кӀентий бу-кх. Вообще шаьш хӀун лелайо, шаьш мичахь, шаьш мича бахана, хӀун де бахана ца хууш. Фабрикаш, заводаш, белхан меттигаш, шаьш церан меттигаш 1500 АллахӀе база дӀа а хӀоттийна, 300 хьожар йина, блядь, ракам хитташна. Мы будем ездить на Роллс-Ройсах, иншаллах. Вай, бля, хьо шнир, блядь, Роллс-Ройс тӀехь хехкелара, нохчашца самукъа ма ца долу. Хьан шен Ӏуьйранна ара а ваьлла, сарахь чу вогӀуш, просто шен доьзална яа хӀума яц, достойно, цхьана а елха а ца йоьлхуш. И рицкъ даьккхина, и шен доьзална яа хӀума латтичи, доккха хӀума хеташ, Ӏийр болуш ма бара нохчий. Хьо Роллс-Ройс тӀехь хехкелара, бля, хьо проститутка, нохчий самукъа ца долу, нохчий кад ца буссу цунах. Вообще, Нохчийчохь статистика хаьа шуна, мел семьяш ю вообще йоьхна ицу хӀуманна тӀе, до Россио массо а Ӏуьргахула дӀаоьхуш. Цхьана шаран, шина шаран вахтанна меда цхьана балха оьхуш. ХӀара къам хӀурди ма даьккхина шайн дедакъ текхадаьрча. Ю хӀара дийцина аьлла хӀинца, хьо мичахь ю, хьо лоьхуш ю, хӀара его все разыскивают, его кровь дозволили, родственники сказали, его кровь дозволили, любой, кто может убить. Хьалелиш цхьаъ пидорас, мила ву шу цхьаъ бойуш ерг? Хьанна ху, мила ву шу бойуш ерг? Хьан связи валиш? ХӀа, цхьа а связи ца йолуш. Собар де, шу, бля, АллахӀе дуьхьа, хӀуъу дай кийча хила езаш яц шу проституткаш. Со хӀара ву, со Ӏанех, минех, со бойуш верг ву, бойу верг. Ма байа-м олий, байар дика дуьйцуш дац цхьанна меттехь. Шайн луъ пачхьалкхе гӀо байар, вообще дика ца дуьйцу. Хьо мила ю, хьо мила бойуш, хьоьга хьан бойуьйту? Хьо хьакховдайша шайн хӀума, хьакховда таг мукъана хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Ва АллахӀан дуьхьа хьо лелаш, хьо сенах кхоьруш ву? Хьо суна цхьа проблема яхьа. ХӀин бохуш, цхьа гине, ела а йоьдуш, проституткаш санна. До нахана юкъахь петушица ду, дӀа личко, хьан верза, хьо мила вен гӀерташ, хьо мичахь ю шнир аьлча. Хьо соьгара цхьаъ даккха гӀерташ вуй суна хаьа, хӀин соьгара хӀин яьллинг. И собар де, бля, хьо до нахана юкъахь хьо цхьаъ вийр ву бохуш, цӀог дойуш яцара, бля. Хьо мила ву вообще, ва? Хьо мила вен гӀерташ ву? ХӀун динчун вуьйш ву, хӀун даьлла? Хьан дийца хьо хьенан ю шнир аьлча, нир йолу кхеран. ВатӀа шу хӀун аьлла вешар ву? Ва со ма вац цхьа а вен гӀерташ. Я нохчи цӀа ца лелла, цхьа нах собар деш, хӀара тхо нохчи хӀуманна тӀе биттел, шу, блядь, шу ма чӀогӀа аравелла, тхан нохчи гӀаддайнчийн, шу муьлш ю боху ас лично. Шу ма чӀогӀа майра йойла тахана, блядь. ДӀакего яц, хӀорш тахана, ла цхьа а тагга а, блядь. Со церан массеран эфирашкахь ву-кх со. Тумцо опущенный вина ас, вай Ломай опущенный вина ас, дӀавогӀун любойнаг цара опущенный вина ву-кх ас. Хьагайтий, хьо чохь болу кӀентий бушан иштта цаьрга дӀа а оьхуш, хьо чохь массанхьа гӀо. Хьагайтиш, мила ю царах таг? أخي بلاك أكمل، بسم الله. أعوذ بالله، أعوذ بالله. Машалла, блядь, аьлла, дицло-кх суна, иза мила ву, цӀа вогӀунаг вацара. Иша йо, ИГИЛ дац. Иша йо, ИГИЛ. Роберт Де Ниро дӀатохар тхуш хилла просто нохчаш лайнахь дац. Ша йо, ИГИЛ саца и. Ша адам, ша де, короче, иштта дӀакхоьлло-кх. Ша я гуша сакхера, ам да, иштта. Суна ца, иштта петушица де догӀу ца. Вовшах кхера иштта. Настроение вай кхера бохуш, иштта петушица деш. ЧӀогӀа кхера вара, чӀогӀа петух хилла иштта, да, цӀера хиш. Дела, ас дӀа ма боху цаьрга, тӀаьххьара бен ца кхетахь, со кхета хьовш. Ну, хьаьнца кхета шу со? Иза суна а хаа ца деза, со хьаьнца хьовш кхета. ДӀа а хӀоьттина, представь, бага божа, яблок божа. ХӀара миллионам яла. Со наугад ларвала везаш ву. ХӀокхунна тӀехьа корта баккха вариант яла езаш ю-кх со. Хьо вогӀуш верг хьо вогӀуш ву. Хьо со вен вогӀуш вуй ву. Муха вен воллу? Хьоьгахь хӀун хир ю инструмент? Аса из размер, из диаметр сайга литр яра аса. ТӀаккха хьажа со вен. Ва иштта стаг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Ва нохчашна шегахь цхьаъ бен ца хилча, шен мостагӀчун дуьхьал дӀаккху, цӀа дуьхьал шена а тухуьйтуш ма дора, шу муьлш ю, эй, шу проституткаш, шу муьлш ю? Шен чӀирхочуьнгахь герз ца летташ, лехха волу чӀирхочун тӀекхаьчча, герз ца а маьрша а вуьтуш, суна бовзуш берш, уьш бу нохчий, шу муьлш ду? Ва шайн хӀума хьакховдо ца яхьаш йолу бу, шу хӀу АллахӀ, шу хӀу дин, шу хӀу тхуна, шун дахчул чӀогӀа дала лууш ду тхо. Эй, шу хӀу елла лууш ю шу? Шун байа лаьа, безответственно, эй, ца бойуьйту, дӀакхойчу вай, кхин ца бойу вай. Дикка байий аша тхо кӀентий, и цӀога а йойуш. Инкар хӀиттош, яхьий бохуш, дӀаде, тхуна кӀорда ма дина. Ца бойуьйту оха кхин. Оха хӀинца дӀабошур бу. И байа гӀерташ верг вуй, и ца багахь байа волуш, хӀара байа гӀерташ, а велла оха. Оха уллехь дӀабошур бу. Юха тӀаккха хьо санна хьуна уллехь йолу шнарий шина, хӀокхаран бойу бохуш къамел деш дӀабошу аьлла. И хьуна уллехь йолу иттех шниран хачичи нирера ю. ХӀокхара, короче, бойур бу бохуш къамел деш дӀабошу. Вай шу метта далор ду, вай шу лечить дийр ду. Дела возлор дийр ду. Шу хӀу ю вообще лечить е а ца е а? Шныри грёбаные. Хьаеана шуна Султан бохуш шнира. Нохчийн мотт Ӏамийна йолу. Султан, хьо чу еъча, сразу цӀе лампа лета со тӀехь. Красная шнур олу. Не, хӀокхарна цхьа налево, направо зеда волуьйтуш, кхарна далуш дерг вообще ирс сурт ма дарий. Оцу юкъахь цхьана гергара нах, цхьана кӀентий, цхьана дайша, цхьана вежарий, цхьана ден вежарий, нах мо, соб и ма дуй тхо держать еш. Султан. Гуш. Султан. Оцу ИГИЛе дробеш даниро. Вахлуш лакх любой нохчичо, представь, шел ИГИЛ ви. Хила, хила бара. Просто нохчи вац, шен хӀуманна тӀехь летташ волу. Цуьнга ИГИЛ дерг Роберт Де Ниро вахлуш лакх цхьа проблема йоцуш. Ца кхета цу нохчийн хӀуманна тӀехь летташ волу нохчий. Йо, Багдадиши, международный исламский террористы полностью там тӀера дӀалохуш нохчий. Нохчий бусулбанаш боьрша хӀумаш ма ю хьайн, хьуна ца хаьа? Цхьаъ боьрша таг яц нохчий бусулбанаш. Султан Мирзаев бусулба яра, собар. Султан Мирзаев бусулба яра, таг яри. Путин, Багдади, уьш бац царна тӀера дуьйна да, последний петух яц террористический. Полностью царна тӀера дӀадала йиш йолуш хилла цхьа проблема. Даже Сирия баханчу хенахь. Ибра, Султан Мирзаев бо, собар де, собар де. Султан Мирзаев бо, шнир яц, бусалба ю ша, нохчи ю ша бохуш, леллера кхин. Йо, я дагестанец, я вернулся к себе домой. Таг, ху аьлла таг, ху дина цо, таг хила. Боьрша хӀума хила. Вообще ху дина Султан Мирзаев? Я Ӏалоца вай Салахь Межиев. Ху аьлла боьрша хӀума ю? И бара цхьа, суна цхьа тулуп йоьхна бара, и Ӏай бӀаьста яхка аьлла, мустел бара, и мах яш йоьхна бара, и кутилла, иза а ху дан туьллуш бу цхьа, цо тилла дезаш дерг йовлакх дара. Бусалба дин дуьйцуш, пидар хилча, шен пайхамар боху пидар санна, йовлакх тиллина, халат тоьхна. Цхьа цемашна, цхьа жӀаьлех бина болуш санна ма бу цуьнан. Пайхамаре гаржах бина бу олуш хезна суна иза Салахьнаг. Ма ейна ма йо, ай баган дола де, чохь бусулба. ДӀаяла, дела, дӀаяла, Султан, а дах. Султан гина сразу, Султан дагах тӀе да? А, дела, да, хьо таг ялахьара, миллион, 2 миллион бо. Таг хьо хьада, таг хьо хьада, хьан пайхамар яц. Таг хьо хьада, хьан пайхамар яц. Хьайн нохчалла хьайгахь ялахьара, дац тӀадам. Нохчалла дезачун дала ду-кх вайгахь, но хьан пайхамар хьада, хьо а таг яц, бало бух бу-кх сан. Яра, яра, я, резинка нах дӀакхуьйсуш йолу. Дела яла, да. Хьан дас уверен ву со, шега Далла тахана шен харжам белча, ша хьуна шанс ло хьуна лаахь назад перемотка. А, сан дас хьуна уже шанс лур яц. А, и ца ялахь, хьайн тӀаьхье хир яц хьуна, хьо санна йолу резинка яц. А, сан ден цӀарах хьайн дахкаделла Ӏарбонаг ма дай, ахь. Сан ден цӀарах хьайн дахкаделла Ӏарбонаг ахь вон дой, Султан. Ас хьоьга юха тӀаккха боху, сан ден цӀарах хьайн дахкаделла Ӏарбо бидӀа жо ма дай. Хьан пайхамарца тӀулгаш хьоьхуш леллинарг дуй, и ма дай ахь сан ден цӀарах. Сан дас хӀара пайхамар ю, сан дас хӀара пайхамар иштта долу бер цуьйш ю, 100% бух балича, хьан пайхамарна ас аьнна дерг эр ду-кх. Ну, аш сан дене бух балор бац. ХӀунда балор бац, хьан? Шу пидараш йолу дера. Шу пидарш ю, Султан. Аш эр дац, да, хьан кӀант бакъ ву, дӀасацийхьа хлеборез нахрен. Это, хлеборез, дӀасацийхьа. Аш и сан дега эр дац. Хьан ерза? Хьан ерза, хӀокхе? Ицца дегин цӀуьйтӀа а гӀой, хьан кӀант бакъ вогӀун, хьан кӀант бакъ вогӀун пайхамар боху пийдар ишша долу бераш лелла ала, цо ас олург цу пайхамар боху пийдаран ца алахь, со таг вац хьуна. Хьан да, вало. Собар де цӀа, собар де. Собар де цӀа, Султан. Султан, цига хьадин чоьш дацар. Уьш натурально дацар, дацар. Ца хаьа суна, ахьа хӀу чоьш ю, хӀокхо шен да хьахийча бара, хьан да хьо санна, Собар де, собар де, собар де, петушица ца деш, хьажа. И чоьш дац, цига деана ца долуш чоьш дуй. Цига деана ца долуш дуй, и чоьш оригинальный ца хилла, ца хилла. Со в курсе вац, суна ца гина уьш, ас экспертиза яьккхина. Амма дом дуьнен ма гина цига хьан влияние ши кхочу. Ца хаьа суна, хӀун дуьйцу, курсе вац со. Хьуна хӀун интерес? Цига цхьа чоьш дара, пайхамаре ду аьлла, цхьа чоьш дара цига дара. Цул а хӀокху цхьа кхо де хьалха оьздангалла юьйцуш, шу хӀара хӀума хӀокху чохь йист хӀун дан хуьлуьйту? Собар де цӀа, собар де, собар де, хӀинца собар де. Всё, бесполезно. Ну, давай, Султан, давай, всё равно, вис хуьлуш вац. Нормально, цхьа тема лично считаете, и чоьш дуй, вот, и чоьш, уьш оригинально ца хилар. Царна хӀун дан деза, уьш оригинальныйнаш юха дан деза, оригинальный уьш хилча, цӀуб дан деза уьш, я цу тӀедоьттина хи мала деза, я хӀун дан деза вай царах. Вот, и тема яра цигахь важно. Кхин цхьа хӀума дара сан ала. Султан, и хьан да боху пидар аз эций, сан да волчу уьйтӀа ву, сан да цхьаъ тоьуш ву цу цӀахь. Ша шиъ боьрша а таг елахь, хьо а хьан да боху пидар аз. Иштта хьара кӀант реза вац пайхамар ишша долу бераца вуьжуш лелла аьлла. Иштта пайхамар педофил ю боху аьлла. Цуьнга иштта пайхамар действительно, иштта хьажал хӀокхахь 32 сахих хьадис ду, 65-й сура, 4-й аят ду, 33-й сура, 49-й аят ду, вайн массарна Аллахо бераш дийш магош. Шаьш хьо а хьан да яц, ший и шаьш шу ши пидарас таг елахь, сан дега аят ший и хьадис тӀелацдеш, цӀахь ву хьуна сан да, ас адрес ло хьуна, бакъдерг шуна массарна хаьара цуьнан адрес. Пидараш, и сан дега алийша, ас бохург хӀун ду. Со сен дуьхьал ваьлла ву цу динна а, шу пидарашан, шу пайхамар боху пидаран, шаьш боьршан нах елахь. Дилвайш, и пайхамар къобал вайтиш сан дега, цӀахь ву шуна сан да. Со таг боьрша вац шуна, цо и пайхамар къобал вахь. Ас шуна тӀера хача а яьккхина, хӀо чохь видео йоккху шуна. И пайхамар цо къобал вахь, аш и вуьйр валахь, аш цунна тӀера цӀока йоккхур ялахь. Суна сан да войза. Со ас Бухари, Муслимс боху иза. Бухари, Муслим кхоха а далийша, я шен декъен бехар-кх сан дас ас и хьадисаш далийча. Это, ас шу пидараш ю тхо дайша, наноша и дин лечкъош еш. Юьлеш уьйтӀа вай, алиш цаьрга. Да, да хӀума дац, иштта хьане. Хьан кӀант харц вац иштта, нийса боху цо вай пайхамар, иштта шнийр хилла, иштта долу бераца уьш. ХӀара тӀе ца лаьтташ ца долу вай аьлла, шаьш боьршан нах елахь, блядь, къобал вайтиш цаьрга и пайхамар. Чохь цхьа а ву иза шайн баккхийчарна иштта пайхамар, иштта долу бераца уьш, дайша, йоӀца уьш лелла шнийр хууш, и пайхамар къобал веш. И пайхамар мага мегаш цхьа а нохчий, гӀалгӀай войзу шуна? Хаттар ду-кх сан. Дела вазлур ца вой суна-м. Ну, тахана вайн хӀара Ӏама кхаьччи, вайн эша а ца эша. Гучудаьлла хӀара, хьо хӀара гучудаьллера аьлла, хьо шнырят деш, иштта хьан, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Аша хӀунда ца до хеттарш, и цара дуьйцуш дерг бакъ ду я дац? Бакъала и чохь иштта педофилия, инцест магош аьлча ду я дац? Хьадийшам, дитиш хьадийшам, деш дацара вай. ХӀунда ца хоьттуш цаьрга? Вай шаьш шуна еша ца хаьа, цхьанна маттахь еша ца хаьа шуна. ХӀей, собар де, хӀара дуьйцуш берш, дӀайолу хӀумаш хуьлуш, хӀара къайла а хьош, хӀара хьулдеш, тӀуьлла гуьтуш лелаш, чӀогӀа кӀентий хуьлуш хӀу вай иштта. Ца хаьа суна, вай иштта лелла йойрий вай, цхьа шнариш хила. ХӀара дуьненна хууш ма ду хӀара. Дуьне хӀун ду хӀара? Дуьнен тӀехь мел болчарна хууш ду. Цара шайна мегаш ю боху и пайхамар бохуш нир. Суна-м мегаш яц, и шуна мегий? Суна хӀара мегаш цхьа а нохчий ца гина, цхьа а гӀалгӀий ца гина. Суна полное отрицание буьйцуш берш-м гина хӀара дийцича. И хуьлу йиш яц, и бакъ дац бохуш. ХӀара тӀелоцуш, гайтиш суна шайн балахь, сан цхьаммо хӀара тӀелоцуш яц хӀара шнир. Шу вуй цхьанний чохь хӀара пайхамар бохуш шнир тӀелоцуш, цхьа а чохь, арахь, лула-кулахь, хӀара мегаш. Иман чӀагӀдакха. Мы не хотим жить на улице Кадырова. И почему нас заставляют жить на улице Кадырова? Если мы сегодня согласимся с тем, что одна из московских улиц будет названа в честь человека, который объявлял джихад русскому народу, России, кто переметнулся на сторону федеральных сил только перед угрозой вооружённого штурма города Гудермеса, перешёл не от силы, а от страха. Маршал ТӀумасега хезаш вуй со? Хезаш ву, маршал. Де маршал. Буто, Буто хезаш вуй хьо? Буто чохь вуй? Буто араваьлла маьцо. Дела, сам И хӀу яра, Кадырова улица хӀун дина, мин дина, туда-сюда бохуш. Ас хьалха дуьйна а волуш дарий. И Рогозина бой гӀаз яц. Эцо и чукхоьссинчохь, эца Рогозинан цхьа а претензеш яцара йоккхийра. ХӀо нохчашца юкъе жаьла претензеш. Рогозинца яц хӀокхе, я Шамановца яц, цхьаьнца яц хӀокхе претензеш. Эй, нохчий Ӏада битий? Нохчалла хӀун ю? Маре эккхар хӀун ду? ХӀун яа динарг хӀун ду? Мин яа динарг хӀун ду? Бохуш долчарна тӀаьхьа долу аьлла ас. ХӀокху чохь шакалаш дуьйна, будалаш дуьйна, ду-кх вай гӀерах. Эй, царна тӀаьхьа довла цкъа хьалха, шаьш нохчий ду, шайн нохчалла хӀун яа дина къаьхьа де бохуш дуьйна, цхьа движение яьккхина. Эй, царна тӀаьхьа довла цкъа хьалха. Уьш дӀанисбе. Уьш кхетабе. ТӀаккха дуьйна, кхидӀа олу цунах, и дӀадеза дӀагӀур ду шу. Тхо нохчалле тӀехь ду. Шу ча гуш йолуш, чана лар лоьхуш олуш цхьа кица ду-кх вай. И деш ду шу. Гуш ча йолуш, чана лар лоьхуш ду шу. Кхетий шу? Шу дуьйна, цхьа блогерш, могерш, хӀун яа динаш хила, хӀокху чохь цхьа болтунаш хила дац. Цхьа хайповать, майповать, и хӀумаш гӀаца а суна. И хӀумаш еш Ӏаш ю шу меттачу вагӀойшина. Ара воккхачу стеггий, моккхачу стеггий, хӀун яа динаргий, мин яа динаргий, ара жуьждикетий бац. ГӀалгӀай коча вахана, хӀун яа дина, аццулака, досулака, къутур-путур, хӀун яа ду, до Чёрного моря, эй! Цкъа хьалха цхьа нохчий хили вай? Цхьа барт болуш. ТӀаккха вайх бежар бу нах. Лулахой бежар бу, кхиберш бежар бу, хӀинццалц башийтинера уьш. Ну, шу юкъа довллалц дуй? Шу юкъа довллалц дуьйна, даима а дуьйна, нохчех бешаш бара массо а. Шу дуьйна, шу хьажамаш дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, ахь цара цхьа чу ецна, схьа ецна, хӀара татиг готайна, аша хӀун лелайо, эй? Аша хӀун лелайо? ХӀун яа дина, 35-й годехь цхьа карта хиллера, хӀун яа дина хиллера, хӀун яа дина, мин яа динарг хиллера, вай нохчийн мохкехь, вай нохчийн чохь ду иза. Примерно вай массо район, хӀун яа дина, мин яа дина, хӀара район, хӀун яа динарг хиллера, вочу юрт хӀун яа дина юкъахь хиллера, бохуш шу дегахь ду карта хӀун яа дина аьлла тӀевеанчу хенахь, ас хӀун элира хаьий шуна? Тхан дегахь массо карта дара. Ша дерриге дара. Нохчийн чохь дерг Ӏад а дитий? Кхин дӀа дерг дуй? До шайн а ух, ма ух, хӀун яа дина, мин яа дина. Эцарна тӀаьхьа долийша. Нохчийн чохь дерг Шалинский район, Нажи-Юртовский район юкъаяхчий, я Урус-Мартановский район юкъаяхчий, любой юрт бац. Цигахь цхьа а галдала ма дац. И нохчийн чохь ю юрт. Кхин дӀа долчун варийша. Карта дош ду, но шуна лурам дац. Шайн вара ден нахалца. ХӀун, мохк бохка лаьара шуна? Шу мохк бохка гӀерташ ду. Районаш йохка, юрт дай дуьйна, вай, хӀун яа дина дуьйна, массо а дуьйна, гӀуррна дуьйна, территорияш йохка а йоьхкина дуьйна. ХӀара хӀун ю ца хууш, хӀума шу яьллина, хӀара суьйле бежа Ӏой. Ӏаш ю шу, шайн ден неӀалт шуна сеттарш. Гуш ма дуй ша дерриге а. ТӀаккха хӀун яа дина дуьйна, эццулака, десулака, мун яа дина бо хӀара жуьждикетий. Эй, жуьждикетий, дика ду, ас хьо поддержать веш вара. Къамел дац, мист ба, хӀун яа дина ба, бехара ас. Но хьо уже ты слишком загнул, хьо вообще, дон, межнациональный рознь, дон, ты уже распространяешь, олу цунах. Хьуна уже статья йогӀуш ю. Хьо российский федерацин ву дуьйна, данкка чу хӀоттина закон, узаконить дина, гӀап, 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 территория схьа. Эй, по всему Северному Кавказу земельный, территориальный вопрос вообще табу стоит. Хьо дуьхьал и ша дерриге кегавеш, хӀун яхьа дина, мин яхьа дина, ачулака там, до Чёрного моря там, хӀун яхьа дина там, хӀун яхьа до Терека там, до Кабарды, Мабарды. Хьуй, чиз муне. Цхьаьллиг вай цхьаъ вац дуьхьал, цхьа а суьйре, я цхьа а ма, я цхьа а кабардинец, я цхьа а ма яц дуьхьал, Российский Федераци юкъара араяьлла лууш дуьхьал. ХӀунда аьлча царна цхьа маршо яьлла, хӀун яхьа дина хилча, царна хаьа шайн хиндерг. Вообще, яьккхи, ду ас, яьккхи ас, хьалха а элира оцу чохь, яьккхи. Ас Хасавюртовский район, Уховский туда-сюда яьккхи. Жовхар дуьхьал, веанчу хенахь дуьхьал, жовхаршка шайн мохк хьа а баьккхина, къаьхьа де хӀун яхьа дина, вал движение яьккхина, Жовхар, Аллаху акбар, бохуш, митингаш хӀун яхьа дина, и первую очередь дуьхьал, яьккхи бара. Ну, вай цӀахь дацара дика хьал. Нам не до Ауха было дело. Цунах шайн хӀух ца хилча, яьккхи дуьхьал, вайн бӀостанехьа болира. Вайн тӀом баьлча хенахь, вай беженцы даже принять ца беш. Аса даима олуш ду, царна и деза а ца деза. Ну, суна гина ду и хьал. Со-м цӀа беженец ваьлла, я аьккхи болчу агӀора, я Ингушети болчу агӀора, со цхьанне агӀора хилла а вац. Со цхьанне беженец а вац, со ведда лелла а вац. Со ваьш а вац, беженец ваьлла, ведда лелла. Ведда лела те. Но и жовхӀарш дон, и шайн движение дон, и поддержать ца йина, во, поддержать ца йина боху ду, цунна, ну, не получилось, да, вай ваьш а ма дацара, вай. Вай ваьш а дара, вай пачхьалкх. Габрек, ва, блядь, бехк ма билла, хьо дой цхьа обарг бохуш верг ву хьо. Рамштайн, хьо варе вистхила, ца кхетара хьуна со. А, со вара, со вара, хьо до цхьа обарг бохуш верг варе хьо. Обарг ву-кх со, обарг ву-кх со. А, велахь, суна хьо кхузахь вообще дуй, хьо вистхилийтар-м хац, суна хьо полностью кхузахь заблокировать ван везаш вара. Ахь дина долу къамел хьуна дицдала моьтту суна. Кхузахь дена дитина дӀавахара. Кхин ца хеташ, юха вен хӀумма хила доцуш сан хьайн вистхуьлуш ву. Хьо хӀун ала гӀерташ ву, ала ца соьга. Со-м бакъдерг аьлча, ас со кхеттехь, ас кхин цхьа а золом, хьо ца кхеттехь дуй. Кхузахь тӀаьххьара хьо, важа ник йолуш вара, заблокировать валле, дийна детташ вара. Кхузахь мел волчун, модаран, хӀара канале владельцан, массарна дийна детташ вара. ХӀинца хӀумма а доцуш санна кхидӀа вистхила гӀерташ ву. Суна и нийса ца хета. Аса-м бакъдерг хӀунда со кхечу воьгӀур вац элира. Къамел дац цу тӀехь. Со оцу а, и Буту, ветеран, ламанхо, кхиболу, Булат, ну, ас лоруш болу нах бахьана долуш дона вогӀуш ву оцу. Бакъдерг аьлча, тховса а дона, и Бутос дуьйцуш долу къамел а доьхна, цуьнан поддержкана чувалла вара со. Вуьшта чувала кхин масташ вац хьуна со. ХӀунда аьлча суна хаьа, оцу чохь со везий хаьа суна, со блокировать веш ву со. Не один раз меня уже заблокировали. Суна же ара адрес хи ца кӀордадина, ара, дӀадойуш, схьадойуш, блокировать деш и. Кхетий хьо? ТӀаккха со, хӀинца вистхила гӀерташ, ас хӀун, харцдерг дуьйцу ала гӀерташ ву хьо, ала ца соьга. ХӀинца хьо суна кочан веанера хьо. ХӀунда аьлча хьо вистхилийта йиш яцара. Вистхилийта йиш, радио. Дай, хьайн микрофон, аса дӀагойту хьуна хьо мичахь харцо. Хьо дикачу агӀор аьлча кхеташ вац, вайца ладугӀур ду ахь аьлла, хьайн микрофон дӀае. Дела Рамштайн, хала ма хета, йона, ахь бу-бу-бу бохуш, ахь дуьйцуш ду хьуна, чӀогӀа вон хеза хьуна суна, хьо вообще дац. Цхьа нормально азмуни хьан далахьарий, хаза там бара суна. Суна чӀогӀа дуьйна вон хеза хьуна ахь дуьйцург. Хала ма хета. Аса, со меттачу, сан ши адрес дара меттачохь. Сан дон точкокамерна долу адрес, аш со чу ма ваьллина, сразу микрофон хьалатош яра. Обарг аьлларг микрофон хьалатош яцара. Со некъ бахарца дӀавоьдуш, ас цӀе денна со хьалатве, хьалатве, хьалатве бохуш, со хьалатош вацара, а ваша точка сразу хьалатош вара. ТӀаккха суна хьайна хаьа хьуна, хӀун ойла кхоллалур ю. Значит, обарг шуна оьшуш вац, шуна цхьа керла дуьйна клиент веш ву чохь дуьйна, хӀокхо хӀинца хӀара мила ву те, хӀокхо хӀун дуьйцу те аьлла. Эца шолгӀа адресе ма туьйхирий аш шуна чу, аш сан хӀара обарг аьлларг дуьйна аш заблокировать дича. Аш шолгӀа адресе туьйхира шуна чу. Ас дуьххьара тухуш дац. Со Ӏад вита ба, со цӀе а дуьйна, со хастаг дуьйцур долуш вац. Но со Ӏад ца витинчхьана, ас и хьашт мела доцург дуьйцур ду. Кхетий, и ала гӀерташ ву со. ХӀинца хьо тховса хӀун ала гӀерташ ву цара, хьо нистовой со коча, хьо вообще вистхила те. ДӀаваьа тӀаккха со тӀаккха. ХӀун дийр ду хьуна тӀаккха? Цхьа а Тоди буй, воккха а велла стаг ву. Ну, ахь хӀинца дина долу къамел дац, кху Рамштайнас тӀедиллина долу хазийтинарг. И оьзда йолчу боьха-баганера Дела возалора. Я хьоьгахь, я соьгахь, цхьанне дегахь товш хӀума дац и. Хаза хӀума дац, хьо воккха стаг ма ву. Воккха ца хилчий, жима хилчий товш дац и. Нохчичуьнгахь товш хӀумаш дац уьш. Дика хӀума дац, пересмотреть дан еза хьайн коьрта чохь ойла юй. Жима лартӀа ван веза. Цхьана харц чу верза веза хьо.